Leninaye lana nguMancoba Zwide, induna emabutho lobuya esigodini saKhumalo BS eGujwa, esigodini samawewe la se eBadplaas kaGogo lamagadlela. Sihlanganiswa ngummemo nje, ngila kwakhiwa khona emaguma, kuvuselela kwantibaya, siphindze inkosi tokhona kunika sive sayo lokuthite ukuthi iphatheleni kulomnyaka, yini lokungakenteka kahle lo mnyaka lophelile. Sihlangene nje nyamuhla simajaha sonke kunemidlalo othite, sibona ukuthi timbali tigiya njani, emajaha agiya njani, kuhlehlwa njani, sifundisana lokunyenti njengoba kusonje sikhomba lusha kwekuthi sintu ayisiye abantu abadzala le lesiyentako, yinto nelusha solo siliyayenta lento, sibancane solo sibambele lento lesayishiya ngibobabe. Sintu sibaluleke kakhulu ngokuthi sifunza lokunyeni, sifunza inhlonipho, sifunza kwenta tinto esintu, sifunza ukuvunula, asilandzeli isintu isilungu kuphela. Ngiloko lokubalulekile sihlanganise namuhla. Siyabonga mbutho.